gusto kay Pedro, maski si Pedro na daiman in trabaho. Sige sana ang istambay sa kanto, kaya si Maria na sana ang matrabaho. Si Maria nag-apply na Japayoki, nagduman sa Japan para mag-dancer. Sa hapon si Maria nagbaile, si Yamamoto sa iya nakadiscover. Si Pedro pag-abot ang panahon, nagparapaligid na sa naninlata. Naglalaw maguli si Maria, paad lamang tawanan siya ning kwarta. Oh, mahal, my sweetheart, nagutom na ako. Anong kakanon? Tangon niya.